Ya Allah! Alparslan beni tanıdığı güne lanet edecek. La havle la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kızım. Gayrı biz bizeyiz. Ne seni ne de beni iyi edecek bir akçe yok, bilesin. Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin ikinci sezon tanıtımı yayınlandı. Yayınlanan tanıtımda Alparslan'ın ikinci eşi olan Seferiye Hatun karakteri dikkat çekti. Seferiye Hatun'a genç oyuncu Kayra Zapçı hayat veriyor. Geçen sezona damga vuran dizinin yeni sezonunda nasıl bir performans göstereceği merak ediliyor. Alparslan Büyük Selçuklu dizisi yakında TRT1 ekranlarında seyirciyle buluşacak. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.